Республикӑри ҫул-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Транспорт предприятийӗ тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх служби мӗнле ӗҫлет? Чӑваш Енре пурӑнакансен малашне ҫак ыйтусене хуравлама тивӗ. Ыйтӑма республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен коммуналлӑ хуҫалӑх, транспорт, ҫул-йӗр службисен ӗҫ-хӗлне кашниех хаклама пултарать. Чи кирли, интернета тухмалли майсем пулмалла. Ыйтӑма ҫулсерен Чӑваш Ен влаҫ органӗсен порталӗнче тата муниципалитет пӗрлешӗвӗсен сайтӗнче пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен йӗркелӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен шухӑшне ятарлӑ уйрӑмра ҫырса пӗлтерме те пултараҫҫӗ. Кӑтартусене ятарлӑ комисси тишкерет. Ку е вӑл служба муниципалитет пӗрлешӗвӗнче пурӑнакан халӑхӑн 70 процентне тивӗҫтермесен ун ӗҫӗ пахалӑхсӑр тесе йышӑнӗҫ. Халӑх мӗнпе кӑмӑлсӑр пулнине тепӗр икӗ уйӑхран пӗлӗпӗр.